croeso i Teledu'r tyle. Yn y fideo yma, ni'n mynd i ganolbwyntio ar Jit ac yn specific ar yr elfen ysgrifennu o Jit. Welwch chi fe fyna. Mae yna 8 elfen gwahanol i Jit a bydd fideo ar y sianel yn siarad am pob un ohonyn nhw. Y peth cyntaf sydd angen gwneud yw dewis template. Felly fi'n mynd i ddewis y traeth. A mae rhaid cofio rhoi enw ar gyfer eich dogfen chi. Felly yn syml, fi'n mynd i alw fe y traeth. Ac beth i chi'n gwneud gyda'r pecyn yma yw ysgrifennu sgwrs. Felly ni'n mynd i gwneud brawddeg. Roedd yn boeth ar y traeth heddiw. Roedd yn boeth ar y traeth heddiw. Felly, beth i chi'n gallu gwneud wedyn yw uwch o leio hwn. Chi'n gallu newid y maint, newid yr ysgrifen ac chi'n gallu newid y lliw. Falle bydd y gwyn yn siwto fyna. A dyna ni. Roedd yn boeth ar y traeth heddiw. Cofiwch, bydd rhaid achub eich gwaith. Dyna'r peth olaf sydd angen gwneud. Os i chi'n dymuno newid y template, i chi'n defnyddio seren fan hyn. Mae'n dweud wrthych chi new fyna. Felly dyna ni. Dyna sut i ddefnyddio'r pecyn Jit. Diolch yn fawr. Hwyl am y tro.